Wadian asri sukerta ikanan jagat iki. Sayuwakti. Uli ngebak karpet nintin kopi nyang lu. Oi, makejang amat gedén bayun ciné. Sugra, sugra, sugra titiang Ratu. Adi wekema ngudanaken padane riaro yakti dana. Titiang. Jerakanku, jerakanku, gobres pengida. Titiang, Ratu. Aja nunaning priyata, aja nunaning priyata. Nénten titiang tuna pariyatna, nénten titiang sayatna, sayatna niki. Wadian mawas-awas sira Sri Bima Cili kepakisan ri kanan-kanan Wisnu. Mangkin mata cingak panuwun Cokor I Ratu ring wewidangan jagat duwé niki ring Pasuruan. Napi menawi wénten kekayon? Wadian asri sukerta ikanan jagat iki. Sayuwakti. Ri sapamadékan palungguh dalem, iriki ring jagat Pasuruan sampun kerta raharja. Gemah ripah loh jinawi. Sayuwakti. Aja nunani atu, aja nunani atu. Aduh, bulan sawut. Ya. Men, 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 yén mingkéné ri sampun angarang sukunan busana. Yan kancanan titiang ri sampun palungguh Ratu ngrangsuk busana kapraboné. Pangkadiang paran katon tekapnya. Yan kancanan titiang ring dija rerahan titiang saé, ring dija, ring dija. Yan marikanang catus pata luir kaya-kaya siapa maka tuanti. Yan ring perempatan agung. Rerahan Winaluya Sang Hyang Catur Muka. Siapa? Sang Hyang Catur Muka. Hyang Catur Muka mangkana. Sayuwakti. Aja muji-muji, aja muji-muji. Nénten purun, Pak, berani lah. Woi, buyung masuk. Igis, igis. Lila ri tuas, tuas. Ledang pakayunan dalem mangkin ledang. Sira kita ngawe purna ri tuas sira Bima Cili. Barang kita gobres. Bawi guna titiang barang, sedana barang, ring palungguh dalem, wantah harianan, ledang pakayunan. Ya. Ternyata dueg ci masih. Ah, gedé-gedé tu. Nyidang ci nu ngomong. Kadén pidan aku mulai tu, eh, Pak. Aduh, aduh, nyidang. Aget minakadi bener jani tumbén maan ngeci-ngeci. Ah. Jangan dikasih begitu. Tumbén maan ngeci-ngeci. Ci, ah. Ya. Ya. Nu nyidang ngomong. Oké, terus. Oké. Nu nyidang ngomong. Kadén beli. Ah. Uli ngebadan karpet nintin kopi nyang lu. Oi, makejang amat gedén bayun ciné. Paket komplit. Ah. Paket komplit. Ayah baktiné kén sang maraga ngadeg. Sang bakti. Ngadeg pang pingsan kolon ci. Itu. Mangkin uyak-uyak tu dia, minyak sembahyang sari ya tu, kawan. Tagihan kéngkén ci, tagihan matur di Rajapati. Ah. Turun dong. Ya. Ya. Ada begitu. Wah, saya, saya. Yén murid bangun ci. Ngadeg nyidang, ngadeg. Nyidang. Ngadeg begitu. Ngadeg. Yén murid bangun ci. Lah. Nyidang. Kawikin, kawikin. Ini kurus. Ulur kasirating tirta, amerta ritual sirati, luir kaya mati. Kadi kasirating tirta sanjiwani, pikayun dalem sukadi. Tapi Sawitnyan sira aji anrimanakena maka pangabaktin pinaka pekaran aji. Ledang pikayun dalem ngaksi pangabaktin titiang pinaka pekaran. Sira angurna akan ikanang jedana. Yo, anggawe ringa. Nika kawigunan dados pangabakti ri kalaning Palungguh Cokor I Ratu ngamangguhang pikayun sané susut. Ya, mikirin pinakadi pikayun murnian kayun. Lamakana kasidan tunggal asih kalawan bakti taman katuyu. Kala niransang rumaga pamimpin, napi malih Palungguh Cokor I Ratu dados tedung jagat. Punapi antuk nilitan sané kabaos asih kalawan bakti. Asih Palungguh Cokor I Déwa, titiang bakti. Pabener jeraku. Mangkana sugeri sampun ngadeg. Ingsun pinaka pamuluan di kanan Pasuruan. Mangkin raris Palungguh Dalem Cili sané niki Mawasa-wasi catat ring pasunduan. Pinaka raja diraja pasiring sodi. Dados raja diraja, raja mabala raja, kawéntenan panurunan. Rikanan-ikanan canda pada makabehan, marikanan Pasuruan, Blambangan, Jawa Dwipa, nungkul kalawan ingsun kayungan. Sayuwakti, wewidangan jagat Blambangan, Pasuruan, makasami, makasami, kumpul-kumpul, kerep sirep sayuwakti. Suyung ngiring. Wah, yén mengkéné siapa yati wani nglebihan tuah? Nénten wénten purun sayuwakti. Jawa Dwipa, Bali Dwipa, pada sambel nungkul kawan. Mangkin Palungguh Dalem. Wau kadi rasa titiang. Rumenget ring manah titiang. Niki wénten pawerta rauh ring titiang nika. Antuk sikep duéné. Yes, untuk apa dia tu bicara? Puniki orti ring jagat Bali, sampun sikep Bali punika ring jagat Penarukan jaga pacang makekepuk niki ring tanah Pasuruan. Sikep Bali ring. Inggih sampun ring Pasuruan. Ada di Pasuruan. Sampun ring Ada di Penarukan. Penarukan. Dados pésta béda katon titiang pidato danan Palungguh. Ri mangkéné minget sira ingsun ri kanan wicara muni pura. Éling Palungguh Dalem dukisan riin. Ri sapalastran sira dalem juru sang makaruan sanak sira marikanan jagat Blambangan. Dukisan riin Ida Dalem Juru sané kasédang antuk sikep Bali, pasemetonan Palungguh Dalem ring jagat Blambangan. Pamukia sira sikep Bali, pasangreti sira Patih Ularan mangala. Sané sikep Bali nika ya wénten tios wantahipun niki Patih Ularan. Luir tanpa ngrasa, tanpa ngrasa sira Patih. Dong nénten madué pangrasa napi-napi ring pakawinan sakadi punika. Wantian tinikas matakan sira Dalem Juru ginawa marikanan jagat Bali. Ketepas, ketepas baun Ida Dalem Juru, tur mani prabun katuran ka tanah Bali, katuran ring Dalem Bali sapunika. Menawa tan kemuluh sira Dalem Bali kelawan Dalem Tunggil Satmaka kelawan kanan Pasuruan. Sujatin Bali kelawan Jawa, Pasuruan kasarengan raja ring dalem ring Bali wantah patunggilan siki sapunika. Mangké yan tan sida, sira. Bima cili kepakisan muang-muang sapanikanan sakit kita marikanan aturan. Mangkin mérangan pakayun, yén tan sida Palungguh Dalem jaga pacang wales lek titiang. Bilih-bilih luir kada saturata, sampun angga sikep prapta marikanan. Sampun wénten ring Penarukan. Anggiat yata. Anggiat. Mérangan, mérangan kayun. Wénten malih kecewah ring kalikin mesah ring jagat Bali. Ngelebok niki ring Pasuruan duk kesatuan. Tapi pidabdab Palungguh Dalem. Siapa titiang? Wani ya nglebokaken ring kanah Jawa Dwipa menawa sampun rumaksa andel ring kanah sesikep Bali. Puranipun nincap dangan tanah Jawa ni menawi ipun sampun rumasa andel ring paukuran. Mangké mapan kita pitaka tangan tenang sira. Lima cili. Inggih titiang. Saya tahu napi wénten baos. Aja nunani yata. Inggih titiang, titiang pariat. Ajak maka bala beka watekin sikep wong pawistri majangan Pasuruan. Anggén ngasoran puniki sikep Jawa ta Baliné. Winaya ya. Winaya anggén. Sikep sané istri-istri serang. Apa dah? Sampun nika. Ingsun sedinang mangkin wipraya baweh ajar-ajar lawan. Mangkin Palungguh Dalem. Nggih, Palungguh titiang.